kolomka jotono prai horbajing hor thogi tongo taipono live video ma phaikatini ani hotel no toino kaisa kok kasajak miani abono tei kisa sukrobai sawo nonai sab live tong kisa naigana kisa nasing tongo horbo thogoi thanga belai no tabo 10:53 baji tongo samung paile ne bisintei kono update dei meng thaka shonibar ni theke tini to sombar angkha tini tabo hotel no pang sab live tong please kisa karang dei sini mai mi hangar eba ani mai mi hangar hotel no tei no mia sini monai song phaikana biang jani bong khasai mia kisa kok kaslai mane abono tei kisa ani khokte basawo no nei normo live video ma phaika Mia jeng mani gothona mia ke roibar belai no bir tongmani roibaro karon ke kobongma hasal ni phayo kebo ba office bondo family rok tui phayo ke mia belai no borok bangko ka sini estimate tongmani 300 hoite 350 jonani borok ang soika 600 650 jona angkai kisa sini survey retene kono kisa problem ngi thangkana kai video mia link khaijak khachini manai songni khuk angko page tei no Instagram rogo kobongma page tei kobongma media house eba kobongma media platform tei Instagram hinde Facebook YouTube kobongma phasing no page jagi tongo mai mi hangar hotel no tui abon tei no kisa angbo kaisa a hotel ni nok pangai tongo bayang kisa khuk per nai nei ma phaika laibo noro kisa jora mangkha no loge dei min je kok bang lai mani abono tei kisa sanamo somani ka haise kobangma borok khayo thango abon sai sakango kono asuk bezal ba jangjal kasa jagya mia jeba bengkha mia chini monai song phaika biang ni jani bo semeya angkai borok ani hotel bisingo borok belai na kobang ko khonai ang borok no gairengo asuk deni saka afro baji kana prai no 4ta duporni eba sarik ni mano ajora ang borok no gairengo asuk deni sama bai gairengo borok sai sekang tai dalsa borok ro tongmani angkai aborok sabai khana borok number kalai mani angkai sabai kha borok abun sai sekang ni base dara tongmani chamani ya golo ani oro je tongnai rogani monai songno hinde ani bati jani bagina joto ani nijen borok mangse oro je samung khaine rok kebo waiter ba housekeeping ani kriyo jaga joto no nang somon baksa kai nogo ba nayo ani monai ani bagina eba ani bati jani no ge borok thangka abo clean khaine hinai clean khaima jorawo je chini monai song video saroknai borok ni gairing nok ba kisa saka olong tomo bai kai anje bati jaba ani monai song clean khaina thanai rok borok silip khaijagai bati ba mairang klai thangkai no bong jutao abono tei se video kok bang lai mani ba abono kisa suklo bai sawo no nei live video khai mani saimiya sob tao koro tong mangka kisa kereng lai de baksa borok bano kam kai saimon sukoi mai yang phano bol boji tong khana abono kisa sukur bai sanan khai mani বাংলা দিয়ে অবশ্যই বলবো একটু আজকের দিনে লাগে আমি ককবরক ভাষাতেই বলবো কারণ ককবরক ভাষাতেই আজকের দিনটা আমি একটু বলার জন্য পছন্দ করতেছি মাফ করবেন আজকের দিনে লাগে আমি বাংলা ভাষা একটু সাইতে রাখতেছি আজকে ককবরক দিয়ে কইতেইব নাকার দিয়ে আং কিসা ওবানজে কক সাজাগै থাকা তিনি আং আনি লাইভ ভিডিও ককবরক মনে খাইনা থাকি দङ তামানে হিমালয় চেনে বরক রকসেমিয়া লাইভ ভিডিও বাইলার খাইবে মাবা বরং কিসা কক কিফিল নাহিনে আং খাইমানে
kobangma borok no kwrwngjak hambai jotono no jara jara aso khoro kwrwng tongnai samung belai no pailaya kesebo tongo ang bo jora kesebo no kwrwngjak mia to roibar belai no borok bir tongmani aron bisingo kwbangma borok phaika haksal sampani keba jotoni logi no joto bai baksa ang koglam sai mai ang thangka aron bisingo nukjakha mia ko chini gairing nogo mai chari na thangkini chini monai songno 7 jon aba 7 jon angkhana borok khailai mani biangni bawabla saimaliya ge borok mai chalai ne hinai nok bising to jagari maliya ajorao belai no bir tongmani ge borok no gairing nogo ang jagari mani jagari borok sai sakang tai kubuni party rogo tongmani kubuni base ni borok ro ge borok samani yakolo kilin khaitini bong jutao kalaika abo bai kok kasaka belai khano abo kwbangma channel logo pirjakha abono tei kisa kok sukrumnai sanai hinai phaimani no ang angkai kilin khaitini jutao kisa kalaima bai boro asuk video rok thonaya kone ani je maimi hangar hotel no kisa mani abo khai belai khano ang chajakliya chini brother songjuri o video nai tongkhangkai borok no balam sogani o video ang borok ni mungui ba haimya sana thangya keba tai kisa bujilaiman bising tei sung jotono wan suklai kang tai kisa jakamoni tongmani miani je ko incident no tei tabo wang hotel no ko miani koglam no tei no kisa sukrobi sanani phaimani live video jara jara kwrwngjak tabo khorobo jotono paifle hambai kwbangma borok no chongkhana ang hai lengka so bitong samung tamung kaya nei samung go nang paile beserbak jora tau bo tongai kona diane hotel no yang ro ko tongbai kho hor sal chai to tongo jara phainai haksal sampani jotono kaham kwrwngkhai ani mai mehanggar chamung chari ro nai ne seba jora jora o nokjago sengbai chung no bujilai maba kisa beskom ni bagai kok rok banglai thangmani mia bo ma hino ongkha chini monai chong phai lai kai borok 7 jon da 6 jon ang thik sasugoi maya borok no gairing nogo mamui rina thangthini o ani hotel samung khainai ba ani bagina ani monai ani bathijarok borok abo kilin khaitini borok ni ron yak kepla jagai mairang ogai ba bati rok kalaijaka borok ni jutao a jutao kalaimani bisingtei borok chajagi angai kwbangma video rok saroka ani hotel no tei kwbangma media channel eba Instagram eba Facebook kwbangma media platform no abo yakar jakha hoyto ba borok siang khana saimai angai phano caption rok kwbangma sijak hotel ni maimui boknai bahai ke mai chanai rong no sak nangya khayama hai ke rogo caption rok sika engkai jara seinai borok ni bo chaya kare hoyto ba borok saimia sia bade o video no nai simi sikana ni tongo kisa norok bo kisa saimon sugoi sikangge ang belai kono chajak sukamu saimia no gya bade hailengka caption rok sima bo saya no ani mote khai kam kai situgoi sikangge ani belai kono chajak sukamu tai kwbangma media channel no tongo sei ka borok kwbangma no kok thai caption rogo borong thane ang kaisa no koimung kwbangma jorangai phaika ani momai mehanggar hotel viral angkha norong hamjangma nawi no pheba ani kaham eba ani hotel ni chamung ni tei tabo sak jora tei chini tibrasa chini blogger pano hindi media person pano hindi tabo sujorate ang nugya ko ani hotel no tui kokpir mani eba ani chamung rok no tui kokpir mani pheba miani salo nukjakha kaisa inchino no tui kwbangma kok no chini tibrasa media platform eba Facebook hindi YouTube hindi Instagram hindi joto jaga no mai mehanggar hotel omohai customer rok omohai khayo eba sak nangya khayo nei rogo caption eba title logo sejak rok nokha abono tei belai khana ni kha tini
serang yang itu ngota kono hotel ono ko 11 baji tongkha horni wansuk baya chikonsa kok no tui phano kok bang laima kalai khamia abang musung ya tui phano khana hai phano chini boro rok na dido chikonsa kok no tui ban khai kok el laima kalai khamia ni ti ang sana musung do ang asuk samung khai mana ni kahamoni bang saya do gabang ma salun romoi tongkha norong nang khangkai o kaham buije chai thangmani je buije review kalang thangmani o chamung kaham ba mai me hangar ni tei je buya se viral khaimani abono tei narogo sarogoi mangkhamo ba ri mangkhamo phiaba miya ni tei kaisa tomongkha bati kepla laika clean khaitini o bini jutao kalai thangka abono tei ani starbuck ma bosan ka borong no abo se a monai songbo bujiya wangi phano khana ba olpo boys ni chere rok ba borok bo abono tei belai khano create khaika kotor gothona hanai kabangma social media ba upload dongkha phongni simang ngai tongkha kabangma channel kotor channel no chini te brasa channel lo abono tei belai khano borok caption ro kebo kam sika kebo ba hamia sika hoito borok bo saime yangi phano sikana hai phana ani mote khai kisa kaham kai jachai khaya konai sikange belai khono sajangmani tamone hinmale kahamono pirdi hamiono kono gele to manai ba engka ang jodi hamiono asuk khai tong khai borong munsubai ton bagle bui asuk haksal ni phekana daily no 500-600 jona borokano ro khai tong te 500-600 jona phaimani ya gulo kewai phano bol phano ngi thangana bir jehetu bir tongmani 500-600 jona borok ani ojo je mamui bagne rok phano khana silp khaijagai bati rok bai juta rok kolai khana abono tui asuk video chaglai asuk kotor ke pilaina bokok kore hinani mote ke chongmani abono khawa nangma khe abose opong sapong ang bo chai thogui tongo ani timni borok rok bo chai thogui tongo norok chungna hamjago chini mai mi hangangat ni chamung rok hamjago hine norok bo khaikana ni ang khakhayo kai chini je man sajak chung bo chai thogo norok ni hamjak mano na ya chagai hamjak mu rei rohonani जों daily no chai thogui tongo phiaba miya ni chai tongo kisa chini koro mung tongkhana ni ang khakhayo abon bagui no mai kok rok pirjagui tongo nai tai tom sanai kaham samung khaibo bomung tongrok yangi thango jora aprono khawo kisa donongma phayo gobangma borok phai thango besirbak to ani ai me hangar utola wanjai bosoni borok ma phai thango haifano borok kokbang phano ma hiklai video rok khai kalangmani nogyafu phiaba miani salo nokjakha chini chengbai chini ani monai songno chini tebrasa bosoni monai songno hai ke video rok sarogoi mai me hangar hotel mongoi hamia rok ni simani rok nokjakha gobangma media channel rok bo nokha tamo Facebook hinde tamo YouTube tamo Instagram kabangma kotor content creator rok ma sarokani video no ang sanamo sumga haise kaham pirna puru logo kori kebo tamo nang hinde tamo bo hinde tamo kotor content creator ne tamo chikon content creator pheba hamia kaisa kok kasaka jaga pilaina chenglai sengbai seng no tamo nang hinai tamo bo hinai kabangma kotor channel ang mention khali amung sarok laika thingno do sarok dangma hinja pheba ang kaisa jaga ni kaisa o jaga ang hamuya phon ang kaisa chikoncha business khai tongha ang orone owner ani andro kabangma borok samung khai tongha na borok monthly 1 taka phon khana ba kisi cha phon rang mari man khana haibon borok khusinge borok nijeni bakabai samung khai tong do a jaga kono kebe mung korei borok bakai borok samung khai tongo borok khusi ang mu khusi jara chana phane borok khusi pheba miyani salong nukjakha chengbai chengse dera laimane hayingi thanga abo chikon samani no tuise ani staff phanong khana ani bathija ani bagin ani manai ani jotno ani nijini borok no ani aro hotel khainai samung jotno ani samung khainai ani borok nijini mangno borok dera jagai phano jota kalai mangkhana bati eba piang clean khaitingo abono thuile asuk kotor khai pilainani
nangkokmani no ne ang khaisong ya norokle tomoni chong semia jara jara krengjak Facebook live o jotono lamsogo horbaji tongtapono 11 ni kor tini sombar saptahik bondo haipono samung to paimung koroi chini karon hangkai chini nogrogo paya kuni bagai sombar porjonto chung kamma khayo kai miani salo jara jara phainai joto bai bakse kok to logeri malia on bai ang mo khado nogjak no tai kaisa khado no mani kok khangkai chung bai chung no chini munai song no borok video pil laikha borok pir kha kaham kok borok no karibo tai kubuni chini je kok borok sanai kok borok sanai borok dong no pil laikha gobangma channel no Facebook o salok rakha Instagram o rekha YouTube o rekha views ni bagai rekha na taun bagai rekha bo bang romai yang itongo gobangma borok content creator kotor no lakh subscriber borok sarok laikha buji da sarok laikha naki buji abade sarok laikha bo romai mai yang itongo ang khawa nangman khai obose ang mai me hangar songsa pro ni simi tabuk sak joratei tin tipra sarok hinjana eba tin tipra content creator pon hindi sini tibrasa media kokuma thumnai borok pon hindi takphana ni mungoi kaham pir phaikana ne ang nugya khuda keba hamya pir thini engkai na de kobangma kotor content creator jotono nanglaijak engkai ama hekai busu jorate chung unnoti khaimanai ba develop khaimanai ne ang khao meeting ma payo tang kai chung bai chung se kaibang lai ma heng tongo kobangma bosoni kobangma borok phaitang wani mai mengar utolo norok jotono saimano maximum no Udaipur eba Bisramganj Sabrum Bilonia Agartala ni to tongo Ambasa Kumarga nimang eba kai sara Tripura rajyo ni kobangma jaga ni no khwai Dosda Kanchanpur kobangma jaga ni no phai chaithang monuye kebo ba koklam sawoi kobangma no chalai thanglayo kaham hamya pano borok khushi anondo kai chai thalayo miani salong kai chung bai chung se kokwang lai manuk jakha ঠিক ন দেরা মুং খানা চিনি ইয়াংতে ফানো হাই পানা আসুক কতর মা খায় ভিডিও রং আসুক শেয়ার খাইলে একে চাকামু নাং সংমানি যারা করনি তংনাই ভিডিও লাইভ ভিডিও যতন লামসগো নরব কিসানো সাপোর্ট খাইজাদি আনি মানসা জাগানকে বাই মুসুংয়া কাহাম নয়া করে হামিয়া সামুং খাইনানি বা হামিয়া ব্যবহার খাইনানি চাইতো গই থানাই খাইনে সালাবো কাহাম খাইনো যত বাই koklam kahamni besen tekai ani mai mehangani chamung no pirnani norobo kisa logi tongjadi miani gothona ba incident je babe je jesa pano khana kisa logi tongjadi norobo bujina khaidi baksa borok ano kol khaichu katini jan tomo gothona baksa borok kire jagi botongo ani mai mehangar hotelono miani gothona tei phainani kang borono clear ke sairika aboni tei ase kok banglai na kore nei chini monai song bujiangi pano video sarok kana aipon ang borong non jolia tekisa buji uya kunui sarong na nang mane asuk no koi mungbong thani chini ani brother ani manai song no tham chini chuti no ro asuk kotor ma khe video rong no sagyang ke belai na sasuk kamu ani man sasak no rong no ang chai tong nai phaine salobo jodi phaigang lam su bolam sok nai ani mai mangaro thlo kono ani bakhate saya ba hamjak mung korei ya nong bagai norok phaide je kono time je kono joro kheba tei khai kisa misa kogno tei video rok khale mane khab ke belai nang sajak sukliya monoti no live video khai mane gaisa sabati ni live ani ro tong kha join kisa khaija sang nai ne gana hambai jara kerengjak tau horo ani live video jotono lamsokani mo live video miani tei ase kokoto tang to sana khai bo thanglia kok bo bangma kare ani bakha khai borok video khai thangka borok ni mote khai kisa misa mo mui bati klai mani bisenti borok kobangma khai video chak laikha
eba ko kotor ke pil laika abono te yani bakhaktele kono chajagyani korei ba boroni phaching bani kono chajaya korei ani bakhao sama bo korei khebani mai me hangar hotelo phaika borok ang lamsokjak kha kukur baino borok bir ni bisingti banang borok no naikolai mai yang khana aboni bagida borok chajak yangai video rok salaka abono chaimelia haibano ani staff rok ni bisingti deramani bisingti phano jodi norok bai chaya bai ba hamya samung khai tongkai haino hayang nakar samung sano kebone khano ang sabaina thangya chini munai songmia phainai borok chana hini na phaile mane khana ani hotel chana hini phaile mane khana ba tomoni bagi phaimane abang saimalia haibano borok na ang asokno koimong tongnai kono samung chikon eba kotor honai korei ani hotel mamui bognai phanongkha ba norok no tei khanai phanongkha na ba o mairang luta honai phanongkha na samung no ta chikon jak nei monai eba waiter ba housekeeping rok nei ring mane khana ka kono samung chikon honai korei monai asokno koimong kono samung chikon honai korei je kono samung nung bakhai bai khaide samung nei khaide samung no tator jade asungno koinai borok ani ro khabai khukbai hamjagno borok samung khai tong ani monai no ani bati jani bagina borok ani ro kono kebang mu koroi keba miani video nukja khano ro housekeeping ko tomo ne hinlai mani atike chikon nojoro ta nasidi borok no borok bo chini monai eba chini dara norok khini manu monai eba dara ni kok saima khumu housekeeping ko abo ko atike chikon nojoro tanan sikde kebono samung chikon honai korei je kono samung bo bokhabai khangai samung naithoknai no abono norong taibisa koina mutungo miani je deramung ungkha abono te yani bakhakte noni thani kono chajak yangma korei norok no angasano kobongnai miani video je yangma tangungkha jodi norok chajak yang tonghakai ani bakhakte ang to nakar sano jutao kalai jak kono clean khaitene ani mairang lota kalai khatangka abo incident manager abono tei norok chajak yang video saroka kaham kok kheba phaine salo ang lamsok pinai norok no tebisa mangkhai visit khebe phidiani mai me hangar hotel ani bakhakte kono chajak ya korei nong thani kheba atike achom sa video sarmane abo bo kogya je kono samong no kisa bujuya konei sarok ladi mobile tongoni ni ani yago joton khani no social media ni din hai ni bo hai lenggata sarok lai dekho ni ne o chikon sa ya preseman bisingti no gobang kuk kotor samung goba gothona ngai thangmano abonte kisah cheni te prasa ani monai song norok demia video sarok nai rok norok no kobong na musung makhe mono norok kisah wan sukai bujuai kisah sarok lai jade kebo bujuya konoi kebo nong kaya anja staff rok norok no sibo sini ya miano first time norok bo phaikana norok bai kono jati dusman bo korei jani dusman bo korei ngai norok no tangi hailang ka borok khai norok no bati rok khitar nai ba norok je video saka bati khitare ribo mo hai ribo borok kilin khaitene kalai jaka bo mani manu borok bir tongmani abono tui to asakai kok kotor kai kok banglaina nangmani yablena hai kai ba no phano saimang khumang ro ne kaisa naikol nai ba nok phangi tonga jaga norok ano saimang khumble abono tin norok social media roito mole mansi nai ঠিক no ani mai me angar hotel ni mungoi norok hamya sawai piri mano kheba to mole manai bani mung piri hamya abono paithak jorao bonorok nang kobong na musung hai no hai miani salo je mung kha ani bakhakte kono saya samung khaima bo kre norok bai norok na ang kono tabu bo chajagi hama bo kre phainai salo norok mangkai phaidi tewaisa mia jengma ungkha mansasak kaham korangkai norok no munia kono chare mung chari rohana ni bagi chai tongnai phainai salo ma haita khaisidi mia je khaimung khaika sungbai chung
kaham no pir di hamya no ya mangkhangkai hamjangma bag de borok mungso no hamjangma mana bagai kuno samung chikon honai koroi joto samung no nini bokhabai khaima tonghangkai mosangai bothango abono nung chikon honai botana sidi asuno koinai chini monai songno mangkhangai tebaisa visit khaibadi mansachak ang chai tongnai norokno khabai khokbai kaham khai service khai rokna bagai onkhay asuno koinai ani tini mo live video jara jara korongjak borokno file file hambai tau khorni baji tongo praino 11টা 18 samung payo khota kono naide bose kosto kai samung jong service khai ri tong eko orose tini thulai jangnai jaga rok yango naide hasa khor baji tongo sapung khabrong lagi jong jotono haipano se jora jora mung rok hamya ke pirjagi tongo keba tai tamula khaina tongsi kobonga borok hayo thango dino praino 300 hoite 400 jona borok thango payo haipano ma hai gothona ngia ko mia jeba benka sini monai songnang koina haino hai mia je khaimung khaika khaina salo please norman kangkai icha wan sogai bujioi video ba eba keboni mungai hamya sana thangibo kisa wan sok laijadi jengmai jeng kamna pirna chengdi hamya no phunugile to mannai और बाजी तो खास तो लाइव वीडियो करंग लिया प्रायनो 12টা बाजे ना नायका hambai jara jara kerengja tabuk baji tongo 11টা 21 aso khor kotoko bonoro gano logiri tongo bagai pipeline hambai live video phaimani karon ke abono mia nije incident ani hotel otei mai mehangar hotel kobonga borong othango phayo norok nogoi mangkhana ni video ni bisingtei ani page ni bisingtei kuma borok haksal ni phayo kebo sabrom kebo belonia kebo ba bisramgonjo chini tepra rajoni kobangma jagani no phailayo thanglai sulayo phailayo boi kobangma no mai mehangani chamung chai lainai hini homai kai prai no 2025 ni theke phailai tongmani boi 2025 December mas ni theke kobangma borok phayo salo haipona kebang mung koroi kaham korongkhai no chung chini mai mehangar ni tei bakhaktei service rogi thaimani norok nogoi mangkhana ni video ni bisingtei keba mia ni salo mia angka roibar tongmani borobo kobangko tongmani mia praino 600 jona hayengkha mia bangmani belaino bangmani bisingtei ang an nogo jaga chagi hanai mia ja phainai chini monai song borok Instagram o sarok kana somopoto aboni hoite kobangma media eba kobangma social platform no sarok jakha ini Facebook YouTube Instagram baksa borok bujui saroka baksa borok views ni bagi saroka angkha kayo koreabo jani jar bepar haipono takija subai sukrobui kokno sakangkai ba caption logo sikangkang sajak sukamu ba title logo baksa borok sikatamo mai mui bagnai bahaike maijanai rokno saknang ya khai amai ko caption ba title simani nokha
Engkai abo video je nogjak mani abo pura puri full video sarokdi aborok puila no kokbang mani khai gairing nok tongani hotel bwskango hotel bisingo to kwbangma no 70 hoite 75 jona kaisa batch o sajak chalai tongmani jorao gairing nogo ang borok no riroka monai oro to lernai norok gairing nogo thangdi aro thang angkai taisa doa no nei borok roi rohmani angkai tamongkha borok chai sakang tai kubuni borok chai tongmani angkai kilin khaika borok chabani yagolo kilin khaimani yagolo gairing nok ni ongkor purwo mairang bati eba glass rok je tongbai mani abo ro kathini o kalai thanga silip khai bongni jutao a jutao kalai man tei se borok sajagi angai video khailekha gabo kokbang ma khai gairing nogo sedo ke kok banglai mani gairing nogo jutao kalai honai ani je mamui bongnai rok ani monai phonongkha ani batija ani bagina borok nakar bosanka saiman tu kebo ni juta rogo ba kebo ni sago to khigalai klang mo khakayo norok bo wan sogine de kisa kebo saiman tu de kebo ni juta o eba kebo ni rio kebo to khigalai klang borok ni ya kepeloi klai thangkana ajorao juta sakao klai kha angka abono tui se borok sajagi angine de jeng bai jeng hima ba sakda klai manjak laika video chaglai ya konai ajaga kwbangma borok maisai tongmani hotel bisingo mai mengar hotel norok jotono saimano a hotel bisingo norok video nogoi mangkhana kwbangma borok tongmani tomo mansa tomo tiprasa chini borok jotono mane ani hotel o tongbai mani me roibar a jora borok bar salai phelega khaprom lai a jaga phai video chaglai kha angkai a jaga khoroksani mamui bongnai bo tongmani bobo cherai borok nomin bo boyos kom noko aibon borong training choli tongo ani hotel o asuk bo saiman suge borok mas kaisa bo kaya ko cherai phai mani angkai video phai chak phai ka tom jani bo salaing laika ang bo family ang bang bisingo tongmani angkai a jaga o video ta chak dene manai khaika a video je nongmani tei angkai borok o gairing nogo no mani bati jutao kalai honai borok kok banglai phaika video chaklai angkai abono tei kok banglai kha angkai nogjak katamo mai me hangarni hotel tei jotono sarok laika jen maisanai phainai rokna mai me hangarni staff rok haimya ব্যবহার khayo thapra renai hino tamo hino ate khai pilai tongkha abo belai no chaya kalaio ang saramu songa mo haise kaham jorano norok phai logeri de haimya jorano simi ta pilai jadi chini tiprasa rok chini ani takuk song ani hotel বাইরা lang mane tini bai khai prai no 2025 ni hoite tini 2026 sopeka 8-9 mas ngi tongo gobang borok thangmulaisu salo 300 hoite 500 jona borok chaphayo haipon oma haikai ungya khomiani je babe engkha jeng bai jeng বেশিরভাগ তো ani oro kubini bosan borok se norok mogoi mangkhana video haipon borok hamia kaisaban pirman nogjayako ba video rok khaya ma news rok sarang mon moyako news channel rok ke chengkhai nogjaka miatamo সাধারণত একটা জুতাও পাটি kalaikha abo mamui ni bogoi pai je kilin khaitino kalaikha abo bai to asakai react khainani kok tongmani ya chini monai chongno borong bujiangi phano saroka abo mani nakha borong page saroka bong Instagram o kore mono 1 lakh ni por views songkha phia ba chini je content creator kotor tongo ang mung mention khaina thanglia kwbangma no chini YouTube o jara video create khainai borong lakh ni por subscriber Facebook o jara content creator tomo bori hinde tomo chala hinde jotono sarok laika borok 20 ni bagida saroka naki kaham ni bagida saroka tamo no bujui bo saroka ang obose tapon chongi meyako kamno pirdi nang hangkai hamino pirile tom manai norok views manai le tom se labong na hino norok ani bepari ba ani somonde ba gothonani bepari kono se saimiya norok hai tagline sitongka mai me hangaro chanai phainai rokno chamung bagnai rok bo hai ke treat khai hamia ব্যবহার khayo omahai khayo amhai ke ta seikodi saimandi tamo gothona exact nangga ani number tongo komo social media ani number page tongo ano sungi nai mem komule norok na haiban norok abo haiban sungna thanglia angkhana norong views no nango nei chongkhana gobangma YouTube to lakh ni por subscriber khaijak borok bo saroka Facebook bo saroka Instagram bo saroka tai gobangma page ni bisinti bo saroka ba ano support khayangi phano sarokana ba support khaibano sarokana haipano do abo kaisa hamia haike nogjagi ya deba
Engke abono to kisa norok bo piria tongkhaino jakamung norok share rai bo khaika thino khailai di ani samung hamya khaima tonghang kai asuk bo jora bo samung hamya khaya kubule ang miyani jora bo mamui bokne rok keleni khaiteni ani ma bati bai mairang kalai thangka kalai yakoni bong juta sogi asuk sibule borong no phaimalo nei khitari ri mani abong kita ni chayang khamule amhai to khaije bula ni staff rok bo bani munai song ani bati ja song kebo phane khaije ga hotel tongai joto nani gana ni borok mangno engkai kebo no phaimalo ge hai ke sari bor je gang ka jaga to chayani kok kore bule borok kelen khaina thangtini bati silip khai klai kha nong e jota saka no klai ka borok suiri nei hono bogosika garo to mo kokle bangna tongsiba je changnai rok mia video borok to cherai maximum video 17 hoite 18 bosor ni cherai rok si mia 7 jona borok maichana pheka 6 hoite 7 jona borok borok no gairing nogo bocha dine ang saka lejaga no nei nge borok chana bothangi gosika angke kilen khai puro se bati bai mairang klai khai no bong juta saka abono tei video create khai angkai o cherai rok bujia sujia borok no video bisingte borok koglam nei bisingte norok joto no saimano tongo je borok ni no chaya nei haipono chini je tiprasa bosongni borok rok baksa content creator ni je page follow goi tongnai ba youtube follow goi tongnai rok eba instagram o jara sarongnai rok norok la tangai logeri khana ba borok no ha awase angkai wansuk baya kahamni jora norok phaidi ang lamsogo ani content creator ani tiprasa rok kahamni jora phaidi ani mai me hangani chamung no buiko ma bosongni borok no pir phayo omai manthogo mai me hangar hotla obamano norok tabu phono phayako ani mai me hangar hotla ba ani chamungni byapare kono phanji saime ko norok kothok da thogya da bang bomai ke service khai tong norok au saimanya ko kewa miani salo nokha miani salot nokja khatamo kaisa o cherai rok se o khasia cherai rong honi man borno 17 18 bosor ni boyo boa bohani income bai chai tongja borok bike pai rekhana bunga boha songsong bota borok bike bai da pheka gari bai da pheka o ang sana thangya haipano a je koklam ni bisingte ang saima mani borok bujia sujia kano sai thanga borok mote kai sai thanga bong jutao mamui bok theni bong jutao kalai kha garing nok ni ko bo service khaitene kelen khaitene mairang luta a mairang luta kalai thangma bai se bong juta ase borok riak khaika angkai songina de borok ki borok ni kolo da phaikana ne kai borok ni mote to borok video bo saro goi rekha ang mani mangka borok buji angi sarokane munai song borok maichana nai phaimani borok jorani mote mai angi phano sarokana ba juta kalai jaga ngi phano sarokana bir ni bagi phano sarokana bohrok tongjagi phano sarokana borok nang 100 bar accept ani munai song na borok instagram phan saroka facebook phan sara youtube phan sara je chini main tiprasa bosongni je content creator jara sinai nongnai borok rok bongni lakh ni pur subscriber tongo mane borok buji suni no content create khayo do saimanai songnai borok mangno kai borok ontoto pokhe wan sugya konai video sarokangai ani bekhakte belai no jasuk jang mane abono tini ang tini live video khaimani hai lengka sarok laikai mai mehangar hotel mami bokna rok bahai ke maichana phainai rok no ahai ke behawa khai omo hai ke bewar khai hai ke ta pir khudi ang kaisa jaga naikol nai tong ang jaga ang sak pangse ang mami bogoi tong ang sak pangse mami songi tong ang sak pangse borok be koklam sai tong norok bidun bo khakte no goi makana ang jaga ang sak no torjagi bo kebo phubo phunu yako hanggang kang tongoi tongo ang bai phano koklam salai norok buji dita gotona ba bomai tamong laika abono buji phan norok sarok di norok sarok mane manabo khaya hai lengka sarok ma baile to mole manai norok views simi se manai bile o views baile to mola bungnai sala sung bai chung si kaham no pilai di kaham ni jora ke norok tangi phayang ba norok ang lam soko kobongma content creator no ang lam soko ani mai mangaro telo phaidi hai kang kha kukur be lam sokoi bo chare akoni bor horo kobongma borong no keba phaya norok kaun bago phaya lasi jagi da phaya kire jagi da phaya keba meni salo nokja kha kobang kuk content creator no ekdam kotor borok ni subscriber bo tong borok kobongma views bo gen khaika meni video no to kebo bala 1 lakh khaika kebo 50,000 views na ka kebo 10,000 views na ka amon ti bani kono complain kre kebo kore keba ani khado no make mono kaham no pilai pro kai tangai logeri ma kalai achine borok rok hamiao simino tangai absane ke proshno tabu horni prai no 11:30 baji tongo ang dogano no tabu ani hotel no ko tini to sombar bondo tongmani
haipano kam pailaya jeng kobangma ani samung rok paio pani hotel o bera rok khajaknai doga rok wajaknai hingkai tini bo samung khailaka gani chere rok bo tongo borok bo bongni mansasak chai togui no tongo miani salo kebo ba mai bo masajagya asike pordon service kaika haipano paithakgo nokjaka tamo ang mia video nukliya actually mia gothona angkha tini si ang nogo video nokpana ang tini reply rimanang moto jora kwrwi hingkai tabo kisa jora mamani bai samung paimani yagolo live video khaika ang saimaya norok sobo bo live kwrwngjak tong keba jotono paipilai hambai chini tibra sarong nang koipina haino hai mang khangka kisa kahamno pirna chai thukdi keboni mung hamya khaye eba keboni boho ko chago suroi kebo bwskangni phaching khana tawan suklaidi please chengmai cheng ang kebono tawkhono ang yasi suroi bo kok sayo ko keboni mung bo mention bo khaina thangi ang keba wan suklai kisa samungno khailake chawo o chere rok se siangai phano borok video chaklai rekana keba borok ni kuno follower o chere rok kuno follower bo kroi borok ni kuno borok mane content creator bo ya je sarong nai rok keba jara sarong nai koto content creator rok bini oro ni video naroi saroka share khailaka lakh views bo thanglaika keno rok khang sanam 20 ni bagay na norok video sarang maklaika naki ano chaja yang ida klaika naki o cherai rok ni je video sarang mana amna hamja gida norok video share khelaka abu kisa clear ano sai rijabare please amna ni koimu norok ni thani ani cherai rok eba ni bati jani monai ani bagina song mamai bok ni pano mui klai jagi mangkhana nong jutawo kilen khaitene pano klai jagi mangkhana nong jutawo a jutawo klai kha sui rina bo gosikani staff rok abno tuye video khaile tomle man khana ba chere rakheba maisana ne phaima si borok na maisana ne phaima si engkai maisawi thangmang khamule kachang no a jotaw mui klaima ba tebe suklai paithon thangamu abno tuye buini boskango video khailele tomle man khaba a chere rok khaika borok bujiang phano khaikana borok bujiang sarak borika borok content creator buya borok bongni samanno ekta ongko tongo friendly ongko tongo 2.1k 2.5k rok sebang followers haipano borok video sarang mane nogoi tai kwbangma content creator chini Facebook thongnai ke bo YouTube thongnai ke bo Instagram thongnai jotono pil laika sarok laika bujibida saroka buji ebade saroka bang takono semenya ko keba sarok laika kebo views ni bagai nong khana ni chongwang kebo batau ni bagi sarok laika ano saja yang ida saroka bo takon ang clear maya ko hepana ni saja yang makai mose je kono gothana no semane akone pil laike chawo tai seng bai seng kahamne pil laike chawo hamyano pirele tong manai hamyano phone gi tong se manai ani mai me hangar hotel tini ni semia kobangma bosor ni semina kobangma besi ni semina o hotel chamung buina ani je mansajak ani yak bai songya konai charui phaimani keba ma hai nokjaya khojen tabuksa jorate kubini bosono borok ano video rok thone ma hai sarok mani kya chang bai chang mia nokjaka chine monai song bujiya saimia gai phano borok sarok laika bongni joto mui boti kalai honai abo borok joli jagai phan mangkhana ang borok ni kongna manibo mangkha na manibo nakha keba chajai mangkha mono chine borok rok kobangma mono content creator rok sarok layo caption bo sikatamo kobangma sika hotel mamai bangnai rok mai duo tarpore jota moi khiklayo tom khiklayo hotel service khaina rok ni chaya tongo keba ba no support khainai kobang ku borok nano support bo khaika jen abo o chere rong no chaya hanai jotono hambai jara ano loginai 100 jona 90 jona nano logiri kha 10 jona kebo ba no logiri yang khana kebani bakhakte kebuni bakhano sobaina thangya jotono no lamsoko ta hambai ya pharo ano logiri ma bagai asu jorono kasana mo chongo mansajak kahamno pirna chengdi hamyano kono goi tomale manai chengbai cheng
gomong no nung te prasana ham kainai tongakai to gereno ne khakayo ani bakhaule kono mithek mung kore mene video no te phiaba kobang borok no sarok laika abon bage ang kisa clearance rene phemani mi amhai kono gothon ang jagya kobang borok no confuse jana no tine phone kaisang ka nini mai me hangar hotel tam tomong khamia tam tomongi tomon bage kebo phaina bage bo kiri tomoni saw kai kirena kok koroi ini sakang borok no aipono kisa live video bisente tai kisa sana ni phemani mono Mia ase gothona kotor kono unjagya keba chere rok saroka video chini content creator rok ne bote hoja re-upload khaileka amoni bisente kabangma pibo pirjaka lakh views bo phaika ngai kabangma borok ni bakhaw no kirmung phaika abono kisa saklai ni chang phaimani khana angkha mongolbar chini hotel phiyokjak no tongnai norok joto no phaimano jara jara piri booking khaitunai joto no hambai joto no bolam sogo angkai mene video tu yani khaw kono meeting mung koroi a chere rok bujiang pan saroka monai songna ang ko bongnai tewisa mang khangkai phaidia ni mai mang gor tolo ani bokhaw kono donong ma koroi nongni phasing te ani kono chajai bo koroi keba nong jotabo moi buti resa kha ba kalai kha amono tei norok video khaika belai no kaham kok ang proud feel khaika norok no tei chini te brasrong mano e sengbai chang hangkai je kono samung khai mano kalai sakai no abolang mani naka norok video khaika belai no naibo nai thoka abo bola jangnai bo kok abo norok ani mai me hangar hotel ni te je video khai mane abo belai kono nang mani video no norok sanamka bola jangnai bo kok aun bage pipeline hambai norok no an bakhaw kono methang mong koroi haipona norok nang kobong nai mang khangkai phaine salo taiwaisa visit khai pai pide please man sacha ang chai tok nai abo hayeng ya bare kaham kereng khai norok no chamung chare ronane ang musung ya kono jora phano ani hotel jara phaine chamung chana hine borong no kifile rohnani ok buksa keba norok thamchine chutei phano mia chaya nangya thangkhana ani hotel ang ja saima matoi norok chaya bo thangkhani khana kang paithogo belana ne kha srangli ya norok chana hine se phaimana hotel keba video simi thone ya kone norok chaya nangya banen thanglai paikha abo belai khano chajagli ya chajag yang mane kha bono norok mai te chana hine phaima sing keba kisa jorona singmani bising tipano chalai thangai belai no chajak sukamu asuk jorona ang koboknai horbo thugui thangka tamai 11:40 baji tongo please mangkangkai nakar dia no ani chaya to kangkai kebane saiman ma jorate ang kebo bai tabosa jorate amai samung khaya ko jen boroni bakhawo agar nangthong tini ani bakhawo agar namangkai mono ani mai me hangar no tei tabosa jorate sini tibrasa media eba content creator kono hindi blogger kono hindi asik pirmane nogya ko ang pheba miani kaisa line nokha sini monai chong chere rok borok sia nogya sarok laika video amno onek jona pil laika tomno interest nangu pil laika ba tomno buji pil laika bo belai keno khawa nangmani kok sengbai changga asno kalai manjak layo asakno belai na hambai ase khor jorate jara ni live video kereng tongnai jotona hambai hor kaham ase kok sana thanglia abono miane video jeng ma tangkha khaine salo tongmai tang phu ang bojai tongnai kebo bai phano ang kebono musungya lache mongri rohonane kebono musungya khasabai rohonane kebono musungya obuksa rohonane phiaba jora jora amahai bongi thango
je nang khoroksa borok keboni bakhano narokmaya ajoro ani belai khano khani bo sama phaio abono teiwan sumo bo phaio tamo ba asok khaijaka jen borokni bakhano asok mane narokmaya rong thang belai khano sajak yang sak sai kono tabo bo thuya koi kono de 11 baje na tongo tabo live video paikha Komargat thangbo naikho Komargat thangaise ani tong thai inde thojak nai ne aro sengge ba malai subonai kono di asok hor sal khabrumi tongang bo sai to goi tongang bo haibano jora o seng bai cheng no kalai nanglai thang kalai manjak layo abono te kissa jora khawa dukho nangma khe abose kobangma borok thangoi laisio kobangma bosokni borok no kebong mongphaya phiaba sengbai chengkha asok da kalai manjak laima kalai kha abosok sana moto liya miani video nugui miani inchini notui hambai asok kok sana thanglia horthoka jotono hambai jara krang tongnani video kaipilai kha hambai jora mangai khana utai bisa kaipio no abo horbo thubi tongkhaba hambai.